Hola, chicos. Vamos a recordar algunas cosas del primer capítulo que leímos de este libro Cielito de mi bandera que escribió Liliana Cineto. El primer capítulo que leímos se llamaba La visita. Y rápidamente recordamos que Clotilde, la mulata, y doña Catalina estaban esperando a una persona muy importante. Clotilde estaba preparando empanadas y doña Catalina estaba arreglando toda la casa y pasaban algunas cosas. Mientras Clotilde estaba preparando las empanadas, resulta que Casimiro, que era el hijo de Clotilde, entraba a la cocina con diferentes animales que se subían arriba de la mesa o estaban corriendo por la cocina y él los perseguía para sacarlos de ahí y que no se comieran la comida. Estos animales eran la gallina, el perro y el gato. Y ahora yo quiero hacerles una pregunta, así pensamos entre todos. ¿Cualquier animalito puede estar adentro de la casa? Y otra pregunta, ¿cualquier animalito puede ser nuestra mascota? Vamos a pensar entre todos estas preguntas.